Ki te whei ao, ki te ao mārama. Kua whakapuakitia e te Kāwana tana rautaki tūraki i te mate kōwhiori i ngā hapori. He tāne takiwātanga kua whakapōtaehia ki te tohu o Te Matakahi o Ngāti Whātua ka eke hei pūkōrero mō tana iwi. Āe rānei kua tāmate haere te mahi tahi a Aotearoa me ngā moutere o Te Moana-nui-a-Kiwa. E te tī, e te tā, rarau mai ki te ao mārama. He tikanga hou kai te whārikihia e te kāwanatanga hei whakamāuru ina taumahatanga a te rāngai hauora me nā kaimahi hauora nā te piki ake o nā tūroro kōwhiori me te tini hoki e pāngia ana e te rewharewha. Ka whakawhānuihia te āheina ki ngā rongoā patu ropi, ki ngā maruhā, ki ngā whakamātau rat utu kore, ā, ko ngā rongoā mō te mate korona ka hokona i ngā whare takarongoā. Hai tā te Toihau Hauora, hei tā Tākuta Ashley Bloomfield, kai raro ngā kaimahi hauora e putu ana, he nui nō ngā mate o te hōtoke. Ka mutu mā te aro tika a te katoa e puta ora ai tātou. Rates of community infection are expected to peak at around 21,000 cases per day, similar to what they were in the first peak. However, we can see that if we do uh, something here, that this peak in hospitalisations, and this is critical, uh, it, we can lower that peak if we take steps, if we all take steps to limit our exposure to the virus. Hei whakawhānui i ngā ahunga hou a te kāwanatanga mō te patu kōwhiori me te mate rewharewha, ko Tākuta Rāwiri McCree Jansen. E te Tākuta Rāwiri, tēnā koe. Kia ora, ngā mihi. Rāwiri, ki ō whakaaro, mā ēnei tikanga hou a te kāwanatanga e puta ai te rāngai hauora ki te ao mārama? Well, he paku awhina kei roto i wērā kōrero o te rangi nei tā te Kāwana e whatu nei, e toha nei nā, nā maruhā ki te katoa o te hāpori, pai tērā ki au. Ā, he paku kōrero kia, kia aki nei i a tātou kia mau ki nā, ā, nā maruhā, kei te pai tērā kōrero ki au. Ā, he kōrero anō tēnei rangi mō nā rongoā hei patu i tēnei huakito, kei te pai wērā kōrero ki au. Engari, ā, he, he mahi anō kei muri i a tātou, ka tika. Mm. Na, kei te kino haere, kua kino haere rānei nā mate rewharewha me te mate koroputa maki ki Aotearoa. He aha tāu kia ngāi Māori hei ārai i ēnei mate? Yeah, kei te tika tāu. Ā, e 2 tau pea tātou e noho nei i Aotearoa me te kore whakapā nei tērā mate flu. Engari tēnei tau, oh, kino rawa atu te flu ki te katoa, ki ngā hāpori katoa huri noa te motu. Ā, atu i tērā ko te mate korona e rērere haere nei, ā, kei te raru wētahi, and ka kitea nei e tāua, ā, kei te piki haere te, te tokomaha ka mate rawa atu me tēnei mate korona nei. Ā, kua kite nei te tokomaha ka whakapāngia nei te, Te BA5, tēnei momo korona e rērere haere nei, ā, ka raru wērā nā aua āhuatanga katoa. Ā, he paku kōrero anō mō te monkeypox, he, he, he mema tērā nō tērā whānau o nā pox viruses engari, ā, paku noa, toko iti noa iho nei ka, ka whakapā nei ki, ki tērā tūmomo mate. Na, ki tāu titiro, ka aro atu a Māori ki tāu e tohutohu ai, ki tā te kāwanatanga e tono ai, e pā ana ki ngā rongoā patu mate korona, patu rewharewha hoki? Yeah, tāku nei titiro, engari mōku pea ko au e noho nei i roto i tētahi kaupapa hauora, ko aku hoa mahi katoa e mau nei ki ngā maruhā, aku hoa ka mau nei ki ngā maruhā, Ā, aku hoa mahi, inā māuiui, me noho ki te kāinga pū tērā kōrero kia, kia, ā, ki te kore, oh, ka werohia koe e wētahi o te, te, te mahi nei. Engari, he, he, he paku wāhanga hei whakakaha, hei akiaki i a tātou katoa kia whai tērā āhuatanga. Mehemea ka, kei te māuiui, me noho ki te kāinga ka tika. Mm, mm. Takuta Rawiri McCree Jensen, tēnā koe i whai wā ki a mātou o Te Ao Mārama. Kia ora. Kia ora rā. Nā, e whitu tau noa iho te roa e ako ana te ika ā-whiro nei a Te Matakahi o Ngāti Whātua a Tūraukawa Bartlett i te reo Māori. Ā, kua eke atu ia ki te taumata o nā tino pūkōrero o tana iwi. Ko ia hoki te kaiwhakahaere o Tuakiri, he kohina akoranga reo Māori ka whakapāhotia mā te ipurangi. He karamatamata i ekea e Tūraukawa ahakoa rā tōna takiwātanga. Kei a Tūmamao Harawira tēnei pūrongo. Ruia tai te akatu ko te tai kākā na he noa. Tērā ia te kōrero ko te tangata hauā he tuahangata, he motuhake. He tangata whai takiwātanga ahau. Kua whakatauria ki te ingoa Asperger's. Hoi anō, kāore ōku mate e hāngai pū ana ki taua whakataunga. Koia tā Tūraukawa i tōna huarahi ako i te reo Māori. Tuatahi ka rā whātua nuku a whātua rangi, hui takahuta a puni a Tuperiri. I te mea ko tētahi rongoā o taua kōrero ko te arotahi ki tētahi mea e kaha hiahiatia ana e te tangata. Mai te manu pīrere o Te Ataarangi ki tana tūranga kaiako reo rumaki o Ngāti Whātua i ngā tau e whitu, tētahi haumāuiuitanga nui. Nā Tūraukawa ētahi whakaakoranga reo i whakahaere mā runga ipurangi, ko te kounga ia o te reo tōna tohu nui. Koinā te kai tuawhiti o te rā nei e hoa mā, e kaha whāngaihia atu ana ngā kiriata, ngā rauemi, ngā akoranga mō te wetewete reo, ngā ture reo Māori e mōhio nei tāua. Ā, kia i runga anō i te whakaaro mā reira e riro ai ngā tauira ngā tino pounamu o tō tātou reo Māori. He ika ā-whiro a Tūraukawa nā Te Matakahi o Ngāti Whātua, he rautaki kua whakatūria ki te whakarauora anō i ngā pae marae o roto o te iwi. Hei tā tētahi o ngā māngai o Te Matakahi, kaiako o mua hoki o Tuakiri, tā Joe Pihema, i moata tā te iwi kite i te pito mata Kei a Tūraukawa. Kaha mātou i roto i ngā tau nei ki te whakatō, ki te whakatuputupu toa e pai ai tā mātou nei koke whakamua i roto i te reo, i runga i ngā kaupapa mahamaha o te wā. Nō reira ko Tūraukawa tētahi o ērā raukura. Ko Kākahuria te whare te ingoa o te rautaki whakarauora reo o Ngāti Whātua. He mea riaki e te iwi nei ngā pou o te reo me te tikanga ki te whare kotahi. Ā, hei tā Joe, mā Ngāti Whātua te rautaki nei e utu. Kia kaua, me kī, te ringa e toro atu ki ngā pūtea a te kāwanatanga, engari mā Ngāti Whātua tonu a Ngāti Whātua e pīkau i runga i tōna nei tino rangatiratanga me tana motuhake. Ā, he kōrero akiaki tā Tūraukawa ki te hunga e matekai nei ki te ako i tō tātou reo Māori. Whakamaraetia tō ao. Ahako ko hea koe haere atu ai, ko te reo, ā, kia rere te reo. Kōrerotia te reo. Whāia ngā hoa, ngā wāhi, ā, ko reira, ā, puta atu ai te reo. Tūmamao Harawira, Te Ao Mārama. Kei tua ake tonu i nā whakatairanga, āe rānei kua tāmate haere te mahi tahi a Aotearoa me nā moutere o Te Moananui-a-Kiwa. Nau mai anō. I te tōnga o te rā ki runga i Te Rūnanga o Te Moana-nui-a-Kiwa, e noho tārewa tonu ana ētahi take. Kai te hui tonu nā kaiārahi i tētahi hui motuhake me te whai kia kimi urupare mō nā take nui. Hei whakawaha i nā take kia huri arorangi atu tātou ki a Suva, ki Whītī, ā, ki tā mātou karere tōrangapū a Whatitiri Te Wake. I Sabola Vanaka Whati, nā, ko te hui a nā kaiārahi te kaupapa matua, kai te tata rānei ētahi hua kia, kia puta i te hui? Nisa Bulevinaka, Peata otira tēnā tātou. I tōna tikanga, ka mutu taua hui i te takiwā o te rima karaka, engari kātahi anō te karere ohorere kia tae mai, ā, nō ngā miniti tata nei mutu ai taua hui. He hui nui te tōpūtanga mai o ērā kaiārahi ki te āta wetewete i ngā take motuhake e pā ana ki te takiwā o te moana nui. E mōhio ana tātou, nō ngā rangi kua taha ake, kua kaha kōrerotia te kaupapa e pā ana ki tā Haina, ki tā Amerika, ā. hiahia kia nui ake tō rātou whai wāhitanga mai ki tēnei rohe me ōna rawa. Engari i puta i te rā nei tētahi kōrero mai i a Gerry Brownlee, ko ia te māngai mō ngā take aorere o te āpitihana me te kī, pena, ā, ka nui ake te whai wāhitanga o Haina ki te takiwā nei, kua kore pea e kite i tērā momo nō te taenga mai o Kāpene Kuki ki ēnei whenua. Nō reira, ka toko ake te pātai, āe, kāo rānei, mā te mātauranga iwi taketake ērā raruraru nui e whakatau? E whakamātau ana a Nanaia Mahuta i ōna pūkenga takawaenga ki te kimi i te kauhanga nui mō ngā raruraru mai i te Rūnanga o Te Moananui. Nō te marama kua hori i rere ngā whakamānawa a te Minita Take Aorere o Ahitereiria a Penny Wong mō Mahuta me te whakaaro iwi taketake ki ana kaupapa here take aorere. Having an Indigenous perspective on foreign policy and a foreign minister brings you know such a depth of personal wisdom to that. I te pahūtanga mai o ngā raruraru i waenga i ngā kaiārahi o te Rūnanga, e tārewa tonu ana te whakaaro pena mā ngā tikanga iwi taketake ēnei take e whakatika. Now we can't hold New Zealand out to be the exemplar, but what we can do is demonstrate that there are ways of recognising Indigenous culture, the value it contributes not only to the economy, but to social cohesion, uh, to cultural identity and development. We need the diversity of knowledge systems to be able to pull through the enduring solutions for the, the well-being of our climate, for the well-being of our environment and our ecosystems, for the well-being of our humanity. And the fact that um, Nanai's done it is, isn't something that we should be um, applauding. It's something that should have been normalised. And the question I have is why isn't it? Because those are the relationships that, and those are the assurances that nations are looking for. Ehara i te mea e whakaae ana te katoa he hua o te whakauru i te whakaaro iwi taketake ki ngā take aorere. It doesn't matter what culture uh, people are coming from or what perspectives they're coming from, uh, that we're able to have open and free debate and discussion about how we create a good society in New Zealand. A country like New Zealand, uh, finding its uh, identity uh, much more in the Pacific culture that we're part of, the Māori culture that we're part of, uh, then that can't be a, a bad thing. But uh, if, it, if it is any more than that, I think it becomes difficult because you would be imposing your view. Mō ngā take nui pēnei i te āhuarangi ka whai hua pea te whakarerekē i ngā tukanga e whakatika ai i ēnei raru nui. Nō reira, i tēnei wā tonu kei te tatari kia puta ōkawa mai ngā whakatau me te huarahi whakamua o ngā rangatira o ngā whenua o Te Moana-nui-a-Kiwa me te mōhio kei te pā mamae tonu ngā whenua pēnei anō ki a Kiribati me ētahi o ngā motu o Micronesia. Nō reira, he mahi nui kei mua i tō rātou aroaro e hoki pai mai ai aua whenua ki te whānau. Ka pai, kia ora i ō whakamārama Whati. Nā inā kua tō te rā ki runga i te hui a nā māngai o Te Moana-nui-a-Kiwa, i kō ake nei i kōrero ahau ki te mema paremata o mua mā Aotearoa Tuatahi, Māngai Whakawhanake Take Pasifika Shane Jones, mō te tipu o te mātai matawhenua puta noa i Te Moana-nui-a-Kiwa. Ko taku pātai tuatahi ki a ia, kua tae rānei te wā me tino māharahara a Aotearoa ki Te Moana-nui-a-Kiwa, inā te hohonu o nā pūkoro o Haina me Amerika? Ehara mā te whakatatai me Haina, ehara mā te whakatatai me Amerika, otirā, te āta whakatairanga, te āta tauturu, te āta tautoko i ngā mana o ngā motu ake. Te āhua nei, kua roa rawa a Aotearoa e noho pōhēhē ana mō te taha whanaungatana, ana kua mau e moe ana. Ahakoa te mate Karauna hei aha mā tātou whakahē i te mate Karauna, Tā te mea kei a tātou ngā rauemi, kei a tātou ngā aha katoa hei whakatūturu i te hononga waenga tonu i a mātou ki ngā mana o Te Moana-nui-a-Kiwa. Ki te kore te kanohi e kitea he kanohi mehameha. Pēhea tō tātou hoe i te waka i roto i tēnei tautohe i waenga nā moutere, ā, kai te hiahia pūtea, ahakoa kai te tuku pūtea āwhina a Aotearoa kua hiahia rātou kia nui ake. Tahi, whakatokomahangia te tatau o rātou e āhei ana haere mai ai ki konei whai mahi ai. Tuarua, āta whakaritea ko ēhea ngā kaupapa hei tautoko mā mātou, otirā waiho ko ngā kāwanatanga o reira hei āta waitohu ko wēhe ngā me hihingi ana. Tuatoru,. Me whakaemi e Aotearoa ngā rau o ētahi whenua kē atu, whakatōpūngia hei āwhina atu. Tā te mea, e hia rānei ngā kāwanatanga kei Te Moananui-a-Kiwa kua mimiti te pūtea? Ki te kore te pūtea e whakaranea, tērā a Haina ka totoro mai te ringa āwhina atu i a rātou. He āhua uaua te timata a Nanaia Mahuta hei Minita Take Aorere, hoi anō, tērā pea he wāhanga ka tuwhera hei whiriwhiri take aorere e hāngai ana ki te whakaaro iwi taketake, hei rapu here tikana i roto i ngā oati me ngā hiahia ana iwi taketake, nē? Oh, he tino taonga tērā, te hononga Māori, atu i a mātou ki a Tahiti, ki Rarotonga, ki Tokerau, engari kia mahara tātou, Ko ngā whenua e rua, he tokomaha noa atu te, te, ngā tāngata o reira ko Papua New Guinea me Fiji. He tino rerekē ō rāua mana, ō rāua pūkenga, ō rāua tātai ki a tāua ki te Māori, otirā kei konā anō ētahi tauritetanga, nā, me hanga e tātou he, Ari te me he pūtea, otirā he kaupapa, he paepae kei runga i ērā tauritetanga. Engari me pēhea rānei mōhiongia he aha ngā tauritetanga mēnā horekau e putuputu ana, noho ngātahi me rātou āta whakarongo ai. Kai hea te mutuna mai o te kaupapa Pacific Nations? Ka noho tahi rātou ki te rapu oranga mō te huringa āhuarangi e ea ai te rautaki Blue Pacific Continent atu i te tau 2050? Ko te huarahi mā Aotearoa āwhina atu i a rātou mā te whai mahi, mā te whakawhiwhi atu he pūtea kia māmā ai ngā taimaha kei waenga tonu, kei runga noki ngā kāwanatanga o reira. Tuatoru, mā te āta noho, āta mahi tahi, kia tino kitekitea, nuitia ai, kitea auautia ai te kanohi o Aotearoa ki roto i a rātou. Ki te kore te kanohi o te hau kāinga i Aotearoa neki kitea ki roto i Te Moana-nui-ā-Kiwa, tērā noa atu ngā mata o wētahi kē atu ka uruuru mai. Pēhea ki te aho o te whakatipu ōhanga? He aha te tiro whānui mō Aotearoa inā ka pahawa i a tātou? Me kaua rawa atu tātou e tū hei mōkai mā Amerika, hei hoariri rānei mā Haina. Hāngai tonu te uaua, te werawera, te pūkenga kei tō tātou kāwanatanga ki te taha o ngā mana nō rātou ngā moutere. Shane Jones, tēnā koe. Kia ora. Kia whakatā tātou mō te wā poto kei tua ake i nā whakatairanga. Kia ora, ko Tiana Metuarau tōku ingoa, he uri tēnei nō Ngāti Porou me Ngāi Tahu. Ko te netipōro, ko te reo, mō te roanga atu, kia mau tonu mai. Hoki mai anō. Ko te kapa Kurauri o Queensland kai runga, whai muri i tā rātou toa hanga i te tukina State of Origin tuatoru ki a New South Wales i Piripāne inapō rā. Ko te tatauranga whakamutunga e 22 ki te 12. I tohua ko te uri o Tainui ko Kalyn Ponga, te kaitākaro toa o te tākaro nāna i whai piro i te haurua tuarua o te tākaro. Ā, e piki haere ana te tokomaha o ngā kaitākaro poitarawhiti o te motu e matatau ana ki te reo Māori. E hua ake ana tēnei i ētahi tino kaitākaro o te motu e whakamānawa nei i te whai a Poitarawhiti Aotearoa kia horapa tō tātou reo ki ngā kapa whai mana nui o te motu. Kai a Rāniere Harrison te roana atu o ngā whakamahuki. E kīia ana ko te reo kia tika ko te reo kia rere, wē ko te reo Māori kia paoro i ngā kōti netipōro o te motu. Ngā karu, like, tenei, or penei. He reo Māori tērā. Oh, aye, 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 like, homai te, he tera poro, or, aye, but korekau ngā secret code. Ehara i te kōrero muna, engari kē ko te kaha kōrerotia mai o tō tātou reo i waenga i ngā kapa poitarawhiti o te motu. Whakahaerehia ana te Cadbury Series ki Ākarana i Aianēna, ka mutu ko te aroā kapa tēnei te haere nei, me tō tātou reo. Hoi anō, rātou e noho ki tuawhenua me kī, e pā, e noho pātata atu ana ki ō rātou kaumātua, nē, kei te whakatupuria ki runga i te marae. Ana, kei te mauria mai e rātou ērā akoranga, ērā tikanga, me te mita ake o tō rātou ake kāinga ki waenganui i a mātou. Horekau i whakawhāiti nui hoki ngā kaitākaro tāne nahenahe, e ko ngā rarauhe hiriwa kōrero Māori o te wā ko Te Paea Selby Rickit rāua ko Maia Wilson. Nā ko te whakahau kua eke pea te wā e kōkiritia mai ai e tātou tētahi reo motuhake mō runga i te kōti. Mēnā he wāhi kia purua tērā kei roto i tō tātou whakataetae mō tēnei taumata, ki ōku nei whakaaro ko tērā tētahi mea, tētahi mea hou, tētahi mea āhua rerekē, engari he mea ka taea mātou te, te ū ki tērā kaupapa. Haunga anō rā te poi tarawhiti kai taumata kē anō te whai wāhitanga mai o tō tātou reo. Ka kimi ngā, ngā mea, i roto i tōku ngākau, kāhore au te tupu i roto i te ao Māori, i roto i tōku tamarikitanga, engari, ko te mea nui ki au, me ako te reo Māori. Koinei te wā ki te ako te reo Māori. E haere tonu nei ngā tātāwhāinga a te pō nei. Ko te kakari a te kapa tāne ki ngā rarauhe hiriwa i mua i tā rātou takatū atu ki ngā whakataetae hoa whenua a Aini Tatake nei. E ai tā rātou, horekau kē rātou mō te takoto noa. He āhuatanga whawhai tērā e puta ana i a mātou. Āhuatanga Māori tērā. He āhuatanga Māori, tika tāu. He āhuatanga Māori, reo Māori anō hoki, e ao katoa wā rātou mahi. Rāniera Harrison, Te Ao Mārama. Ko te tākaro 50 a Te Paihau Ōpango a Rieko Ioane i te o Te Whānau-a-Apanui me Ngāpuhi i tētahi kēmu ki a Airani i Te Taiwhanga i Te Whanganui-a-Tara i tēnei Rāhoroi. Kai roto ia i te kapa tuatahi ka eke ki te whīra hai tā Ian Foster. Ka hoki mai a Sam Whitelock i tana wharanga, nō reira ka tū kē a Scott Barrett hei hei kaokao. Na mō te wā tuatahi ka eke te pou toko a Nepo Laulala ki te whīra. Ko Dane Coles rātou ko Akira Ioane ko Roger Tuivasa-Sheck ka noho ki te pae whakahirihiri. Hai tā Ian Foster he tūāhua hou ki tēnei kēmu. This is where you, all, all the work that we've been putting in, and again, this is early in the season for us, but it's a really early litmus test about how, how we've how we've grown over the last few weeks. And um, again, it's been a week of uh, there's kind of been no normal week, has there, the last few weeks? But um, but we're at a point now that both teams have, have got a, a big prize at the end of it, and look, that's that's why you play this game. Na ki te whiriwhiri i nā take tōrangapū ko Rāwiri Waititi, kaiārahi takirua o te Pāti Māori kua hono mai ināianei. Nau mai Rāwiri. Kia ora ra. Na, ā, tēnā whakamāramahia mai, ā, te take, ā, a te Pāremata Wānanga mā te hunga rangatahi ka whakahaerehia e te Pāti Māori. Ao ao, ko whakaritea e te Kāwana, e te Pāremata e 2 tau, ā, ko ngā, ngā. Ko te Youth Parliament. Ko tā mātou hiahia kia tōia mai tētahi ope kapa rangatahi nei ki te āta hongihongi i te kakara o tēnā whare me tōna haunga katoa. Me pērā pea taku kōrero. Me te mea hoki me tipu ai ō tātou tamariki, ō tātou rangatahi kia āta mōhio me pēhea rā ngā whakahaere i roto i taua whare rā. Tērā te tono kia heke iho te pakeke o te kaipōti ki te 16 tau. Ka matapakihia tēnei take e te huihuinga? Āe, āe. Kei te, kei te tino mōhio ā tātou rangatahi ki ngā take kei mua i te aroaro. I tipu rātou i roto i te mana motuhake me te rangatiratanga ka roa nei ō tātou mātua tipuna e koroinga. Ā, nō reira, māmā noa, ka haka wā tātou tamariki ki runga i te atamira, ka whai kōrero ki ngā manu kōrero. Wera atu āhuatanga katoa, ko waia, ko waia ngā rangatahi Māori, ā, ki ngā āhuatanga, ki ngā aupēhitanga o te kāwanatanga i roto i ngā tau maha. Kei te mōhio ā tātou tamariki mokopuna me ngā rangatahi he aha kei tua o te paerangi mō ngāi tātou. Nō reira, he māmā noa te whakautu ki tērā pātai, āe, me whakahekea te tau pōti, ā, 70 70 paihēneti o Ngāi Tātou te iwi Māori kei raro i te 40 tau. Nō reira, ko te nui o Māori kei raro, ā, kei roto i ngā rangatahi e tipu mai ana. Nō reira, kei te tino tautoko i tērā atu āhuatanga. Mm. Pēhea koe, nōu e taiohi ana, ko te paremata Māori mā te rangatahi tētahi o nā mea i wawata ai? Āe, āe, you know, i wawatatia ai mātou, oh, he rerekē te, te ao i tipu ai mātou, you know, ko te pāremata o Pōneke te, noa te mea mō au nei. I kite mātou i ngā āhuatanga o te, o te, o ngā kōrero i roto i ngā taumaha o ā tātou mātua tīpuna. Engari, ko tāku ki a tātou, kua tae te wā. Kua tae te wā, ā, me noho tō tātou mana motuhake ki a Ngāi Tātou, mā tātou anō tātou e kōrero, mā tātou anō tātou e rangatira. Kua waiho mā tauiwi tātou e tohutohu. Otherwise ka roa tātou e raro, kei raro e putu ana. Nō reira, kua tae te wā, me whakatūngia he Pāremata Māori mā tātou. Ka pai. Rāwiri Waititi, Kaiārahi Takiroa o Te Pāti Māori, tēnā koe. Kia ora ra. Ākina matapae huarere īnaianei, ka marangai ki Kāi Taea engari ka mao haere hei te ata. Tāmaru nā Rangi ki Tāmaki Makaurau, ā, engari kia tūpato ki te hau weriweri. Rotorua he hau pītonga ka huri hei hau tonga māuru. He patapata i āwha te kōrero ki Turanganui-a-Kiwa, Ngāmotu, ka mahea ake te ua i te ata moata. Te Whanganui-a-Tara, kēkēao te rangi ki reira, ka kōpatapata te ua ki Whakatū hei te ahiahi. Otautahi he rangi paki mō te nuinga o te rā, ko, ko koutou anake pea ka kitea i te rā. He hukapapa ka hora ki nā pae maunga ki Tāhuna, a ka marangai ki Waihōpai. Kāti, koinā tā Te Ao Mārama i tēnei ahiahi pō. Tēnā toro atu ki tā mātou whārangi ipurangi, te taupānga rānei a Te Ao Māori News mō te roana ake o wā mātou kōrero. Atu i a mātou katoa a Te Ao Mārama kia āio te pō.